Belbari RD block bai khopjak Jangalia tei Khamarbari amchaini lukurok sal kolokma romwi Saidra twisao jaijor kwrwini bagwi thanglaisu khlaithani belai khe jwngjalo kwlailaijak a amchaini lukurok. Watwi jorao twi torkheno a amchaini lukurok thangphai khlaimani wngwi thango. Kwrak salo abono naina bagwi thangkha Leader of Opposition ni Animesh Debbarma. Bini logio tongo 11 Mandwi constituency ni MLA Swapna Debbarma, MDC Ganesh Debbarma. Leader of Opposition Animesh Debbarma saka, Saidra twisani jaijor swnamna bagwi Rural Development Department ni bwkhaktwi o jaijorni rang sanction wngo, phiyaba kubuni samungni bagwi o rangno kubuni samungo tilangwi thango hwnwi saka. Bo teibo saka, o jwngjalno dakti dakti yak kakrina bagwi montri okra bai koklam sanai tei Charge of Rural Development Department no karibo Chief Engineer bai kok sanai hwnwi saka Leader of Opposition Animesh Debbarma. Khamarbari theke Jangalia thangmani mo kola bagan gana o haise Saidra twisa gana joton bwchalaijak. O elakani bororok main road, national highway o thangna bagwi only 500 meters. Saidra twisa tongman bagwi borok yang twi thangmaya, twi torkha hwnkhe. Oro Rural Development Department theke foot bridge wngnan bagwi already rang sanction wngo, talangwi thango kubun jaga, bar bar amtwi ghotona wngjak. And finally, ওনারা আমাকে ডেকেছেন যে you are leader of opposition, বিরোধী দলনেতা হিসাবে এই ব্যাপারগুলো দেখার জন্য। তো আমি আসলাম, নানা কথা বলছে অনেকে যে kubun jaga o rangno tlang thano, কিন্তু এটা হওয়া উচিত না, হতে দেব না, এটা আমি বললাম। I will take up the matter with the Honorable Chief Minister, also in charge of Rural Development Department, Chief Engineer কেও বলবো, প্রয়োজনে আমি চিফ সেক্রেটারিকেও বলবো যে যদি বাজেট হয়ে থাকে কাজটা যেন শুরু করে, আর যদি বাজেট না থাকে বাজেট করে এটাকে ব্যবস্থা করার জন্য আমি বলবো। O elakani bororok aswk uanana kok khe chwng jotono pal bwchalai khorang ma twi Tripura রাজ্য আমাদের, ভারতবর্ষ আমাদের, নরেন্দ্র মোদী আমাদের, মানিক সাহা, ডক্টর মানিক সাহা উনি আমাদের, অনিমেষ দেববর্মাও আমাদের, কাজ করতে হবে। That's it.